chwili śmigłowce podchodzą do przywitania się. Coś pięknego, a jest wiatr. Już są śmigłowce w ciasnym kręgu. Proszę zwrócić uwagę na tę precyzję. Odchodzą w tej chwili, żeby przygotować się na rozpoczynanie. I kapitan Asio podpisuje egzemplarze autorskie. A za chwilę pojawi się F-18C, ale na jest w pożegnalnym przelocie. Drodzy Państwo. Ja to właśnie za chwilę pojawia się